«Табан» шоуның Наа чылға чарыдылған ойыны пӱӱнгі кӱндегі сурығларны кӧдірче. Анзынаң ол улам чапсых пілдірче, пӱӱн пісті ниме сағыссыратча. Наа чыл иртенінде полчатхан кирек. Хайди піс кӱлетіп пілбинчебіс. Мында чонның хайзы хылии паза оңдайы уғаа килістіре кӧзіділ парған. Арағаны кӧдір полбинчабыс, пілбеске кір парчабыс, тың киртінечебіс, алай иртерен айнығчабыс, ӧчеспіс, сах андох ӧлінібізерге тимдебіс. Прай пу хылиибіс оңдайы хормачыланып кӧзіділче, кӱлкее тартылча. Мындағ кирексіністіг, тузалығ паза хынығ ойын. Тоғын пастаабыс пизелең, Виктор Сагалаков, Алексей Сагатаев, Андрей Тюкпеков паза Каскар Чаптыков. 27 сентябрьда пістің пастағы ойын сыххан, пӱӱл тізең, мына пӱгӱннерде ікінҷізін. Піс сағынчабыс, пістің ӧӧн сағызыбыс ол чонны ӧріндірерге. Пістің оолларыбыс, піс пизелең аймах пасха организацияларда тоғынчабыс. Пістің иң сидік сурығлар пістің чыылыс поларға, пос тустар таап аларға. Анаң ары, ну, піс тапчабыс, тоғынчабыс паза итчең сағыстарны толдырчабыс. «Табан» шоуда сарыннар паза теелбектер полғаннар ох. Хормачы ойыннар турғысчатхан чиит чайаачыларға Владимир Герасимович Чаптыковтың адынаң Хакас филармониязының «Кӱн сузы» ӧмезі андағ ох хормачы теелбекнең полыс пирген. Че кӧбізі хаңалҷы оңдайлығ ойыннар турғызылған. Мында ӱлӱкӱнге сыйых тимнеп піліс полбин халчатханы, тілні пілбин поростанчатханыбыс, паза даа пасха пӱӱнгі чуртаста полчатхан киректер хоостыра кӱлкістіг ойыннар полған. Олар ӧӧнінде Алексей Сагатаевнаң Виктор Сагалаков постары сағын таап пазып, анаң пасхалары Андрей Тюкпиеков устаанынаң турғызып, прайзы матлама ойнап, чайаачы оңдайларын чахсы кӧзіткеннер. Ойын пазында чир-чайааны, чонның кибірлерін хайраллирдаңар, табығлардаңар чоох парған. Паза хакас тіліне хайығ салчатханы кӧңніме кірген. Пӱӱнгі кӱннің сӧспектеріне чон ээріп турған. Идӧк кӧрігҷілерге таптырғас пирілген. Нимедір ол? Палазы абазынаң пурун тӧрепче. Нимедір ол? Кӱпен. Ай, молодец, Гүлмира, сағаа алғыс сине. Кӧрігҷілер тосханҷа хатхырып, кӧңнілері кӧдіріліп, «Табан» шоуны хынып кӧргеннер. Амды пазағы ойынны чайаачы ӧме азығ айында чон алнына сығарарға.